Loron di'ak ba maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Sabina Sanso, ha'u-nia belun Décio Mesquita, ne'ebé mak iha ona Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro Dili. Atu informa ba ita-boot sira katak ohin loron 20 fulan Maiu tinan 2024, bainaka espesiál ne'ebé mak vizita Timor-Leste, Liurai Brunei Darussalam, ne'ebé mak to'o ona Timor-Leste ho aviaun Royal Brunei ninian. Tanba ne'e maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, iha Liurai Brunei Darussalam vizita Timor-Leste ne'e sei partisipa iha loron ne'ebé mak espesiál ba Timor-Leste, hanesan loron 20 de Maio, restaurasaun independénsia, ne'ebé mak Timor-Leste selebra ba dala 22 iha Palásiu Prezidensiál. Tanba ne'e telespetadores, Liurai Brunei Darussalam iha ona aeroportu, hetan simu direta husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, no mós Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay, Prezidente Tribunál Rekursu, no Prezidente PDHJ ninian, ne'ebé mak marka ona prezensa iha aeroportu, no mós husi nonu governu konstitusionál, membru husi nonu governu konstitusionál ninian. Tanba ne'e telespetadores, iha mós liurai ne'ebé maka partisipa iha loron aniversáriu ida-ne'e, sei kontinua loraik tuku 3, kontinua hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Palásiu Governu Dili. Atu hatene di'ak liután ida-ne'e, ha'u sei lori ita-boot sira ba akompaña hamutuk iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro Dili.